Genesis bungkwa. Tin pathianin novale afapa te chu mal asoma an hnena. Chitam tak thalo pungin leihi luak khadro. Nang mani ti na le launa leya satin reng le chungleng savatin reng in an neyam. Chung te le leya bokwa kal zong zong le tui finriat sanga zong zong te chu in kuta pek an ni vekto. Thil nung che thei tin reng te chu in tan ei tur an ni anga. Thlai hring ka pek chu ang khan engkim ka pe vek a cheu. Amai ro chu sa anun na athisen chopin in ei tur anilo. Tin in thisen in nun na te thisen phuba chu kalange ngeyang. Satin reng laka kala ang mi hring laka po. Mitin an olaw te laka chuan mi hring nun na phuba chu kala thewang. Tu po mi hring thisen chua tu chu mi hring vekin ama thisen chu an chua ve turani. Pathian an puyin mi hring asiam siya. Tin nang ni chu chitam tak thlain lopung ro. Leya hian fatam tak hringula. Achunga hian lopung ro. Atia. Tin pathianin navan hena le. Anena om mafapate hena chuan. Tin ngai te u. Kima nge yin in hena le. In nuwa in thate hena po kathutlung chu katinget ani. In hena thil nung tin reng om. Inom pui savate. Rante ram satin reng te hena po. Longa tanga lo chuak zong zong leya satin reng hena lam chuan. Tinin hena kathutlung chu katingetang. Ti sa zong zong tui leta ti boralin anom le to lovanga. Lei ti cheturin tui alet le to hek lovang ti ina soya. Tin pathian vekin. Hei hi keile nang ni le. In hena thil nung tin reng om te kara chuan. Top nei lova om zel te tang kathutlung chin chiana chuani. Chuma ka chimbal ka zam tira. Chu keile lei kara thutlung chin chiana tur ani ang. Tin heti hi ni anga. Lei chunga chum ka zam tirin chimbal chu chuma chuan alang anga. Keile nang ni le ti sa zong zong zinga mi. Thil nung tin reng te kara kathutlung om hi ka hrerengang. Ti chuan tui chu ti sa zong zong ti boral turin alet le to lovang. Tin chimbal chu chuma azam thinang. Ti chuan pathian le leichunga ti som zong zong zinga mi. Thil nung tin reng te kara kum ko thutlung om chu ka hriat reng theina turin ka en thinang atia. Tin pathian vekin nawan hena chuan chu keile lei chunga ti sa om zong zong kara ka thutlung ti nge chin chiana ani atilea. Tin nava fapa longa tanga chuak te chu semate hamate jafeta te anni. Hama chu kanana pa ani. Chumi te pathum chu nava fapa te annia. Chumi te laka chuak te chuan lei zong zong hi andam zota ani. Tin nava chu lo nei tua a omtana grep huan siama. Wayin chu a ina aruya. Ti chuan apuan ina chuan amusual ta a. Tin hama kanana pa chuan apa musual chu amua. Pona a unaw te pani chu arhila. Ti chuan semale jafeta chuan puan an la a. Koukia in zonin nung tolin an kala. An pa musual chu an khuta a. An mai chu le lam hoyin a oma. An pa musual chu an mulawa. Tin nawa chu awayin rui chu alo hara. Afa panaw pang berina chunga ati siya chu alo reta a. Ti chuan kanana chuan chedongin omro se. A unaw te chia lo ani ang ati a. Lalpa sema pathian chu fakin omro se. Kanana chu a chia lo a omro se. Pathianin jafeta chu tilian sela. Sema puan ina te omro se. Tin kanana chu a chia lo a omro se ati boka. Tin nava chu tuilet nu chuan kumza thum le kumsom nga adama. Ti chuan nava dam chung zong zong chu kumza kuwa le kumsom nga ania. Tin athita a.